Hi dear students, today we'll learn about the other part of genetic disorders, that is the chromosomal disorders. In the last video, we covered all the Mendelian disorders. Now chromosomal disorder basically means that the disorders which are caused by the alteration in the number of chromosomes. That means when there will be change the number of chromosomes, either it may decrease or increase, then it is called the chromosomal disorders. Now we'll study 4 chromosomal disorder. That is, the first disorder is called the Down syndrome. Then Klinefelter syndrome. Then Turner syndrome, and last is Edwards syndrome. Those Edwards syndrome is not included in your NCERT book, but still we'll learn about this. Let's first discuss about the Down syndrome. Actually, Down syndrome is a disease which is caused by the trisomy of 21. This disease was for the first time was reported by Langdon Down. In the year 1866. Langdon Down reported this disorder called Down syndrome. Now I have already mentioned that it is caused by trisomy of 21. Now question arises, what is trisomy of 21? You know, we have 23 pairs of chromosomes. Suppose 1, 2, 3, 20, 21, 22, 23. In Down syndrome, what will happen? In the 21st chromosomes, in the 21st pair, suppose this is the pair, in place of 2 chromosomes, there will be 1 extra chromosomes. And it is known as trisomy. That means when there will be extra chromosomes in the 21st chromosomes, in place of 2 chromosomes, there will be 3 chromosomes. It is called trisomy of 21. Now, when a person suffers from Down syndrome, there will be some symptoms. What are the symptoms that are generally observed in Down syndrome? The first symptom is the people suffering from Down syndrome will be short stature. Their height will be very, very low. Short stature, right? Height will be low. I will write here short stature. Height is low. Then their IQ, intelligent quotient, will be very low. IQ is very, very low. That means their intelligence will be low. Then their mouth or their tongue will be protruding out. Tongue protrudes out. Then the mouth in people suffering from the Down syndrome will be round. It will be round. The mouth will be round. Mouth is round, right? And these people continuously salivate. All the time the saliva will be coming out from his mouth. Continuous salivation. Then in these people suffering from Down syndrome, their digits will be very, very short or small, and their palm will be broad. This portion, see, this portion will be very, very broad. because the digits are very small
as a result of his palm is brought. The palm is brought. Palm is brought. And the most important symptom which is seen in Down syndrome is the person or the people suffering from Down syndrome, their psychomotor, their physical and mental development will be totally retarded. That means they will not be mentally sound, they will be mentally retarded. I will simply write here, they are mentally retarded. Mentally retarded. Then their physical, that their psychomotor development will also be retarded. These are the various symptoms which are seen in a person suffering from the Down syndrome. তো এতিয়া চোৱা আমি এইটো ভিডিঅ'ত ক্ৰোমোজোমাল ডিসঅৰ্ডাৰৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিম। তো ক্ৰোমোজোমাল ডিসঅৰ্ডাৰৰ প্ৰথম আমি আলোচনা কৰিম ডাউন সিনড্ৰোম। ডাউন সিনড্ৰোমত একচুয়ালি কি হয়, যেতিয়া ইয়াক ট্ৰাইজমি অফ 21 বুলি কোৱা হয়। কাৰণ কিয়? কাৰণ ইয়াত ক্ৰোমোজোমৰ 21 যেটো পেয়াৰ আছে তাৰ দুটা ক্ৰোমোজোমৰ হলনি কেইটা ক্ৰোমোজোম থাকিব, এটা দুটা তিনিটা। তাৰ ফলত আৰু এই কাৰণে ইয়াক ট্ৰাইজমি অফ 21 বুলি কোৱা হয়। আৰু এই সিনড্ৰোমটো প্ৰথমবাৰৰ বাবে লেংডন ডন নামৰ এজন মানুহে কি কৰিছিলে, ৰিপৰ্ট কৰিছিলে ইন দ্য ইয়াৰ 1866। আৰু এই ডাউন সিনড্ৰোমত ভোগা যিবিলাক বেমাৰী আছে সেইবিলাকৰ কিছুমান লক্ষণ দেখা যায়। কি কি লক্ষণ দেখা যায়? প্ৰথম লক্ষণ হল সেইবিলাক কি হয়, শৰ্ট স্টেচিউৰ হয়, মানে হিয়তৰ উচ্চতাটো বহুত মানে চাপৰ হ'ব, চাপৰ হয়। দেন হিয়তৰ যেটো ইন্টেলিজেন্স কোৱেশ্যন এটো বহুত লো হ'ব, মানে বৌদ্ধিকভাৱে বিকাশ নহয়, হিয়তৰ জ্ঞান বহুত কম থাকে। তাৰ পিছত জিভাটো এনি টাইম মুখৰ পৰা ওলাই থকা যেন লাগিব। তাৰ পিছত মুখমণ্ডলটো অলপ ৰাউন্ড হয়, গোল হয়, মুখটো কি হয়, গোল হয়। কন্টিনিউয়াস স্লাইভেশন, সদায় লালুটি ওলাইয়ে থাকিব। দেন পালম ইজ ব্ৰড, পালমটো হাতৰ তলিটো অলপ ব্ৰড হ'ব, বেছি বহল হ'ব। কিয়? কাৰণ হিয়তৰ আঙ্গুলি যিবোৰ ডিজিট আছে ডিজিটবিলাক সৰু সৰু হয়। আৰু হিয়তৰ যেটো মেন্টাল ডেভেলপমেন্ট, সাইকোমিটাৰ ডেভেলপমেন্ট আৰু ফিজিক্যাল ডেভেলপমেন্টৰ কিবা বাধাগ্ৰস্ত হ'ব। তো এইবিলাক হল ডাউন সিনড্ৰোমৰ বিভিন্ন ধৰণৰ লক্ষণ। See, now we will discuss about the Klinefelter syndrome. This Klinefelter syndrome is caused by a non-disjunction of X chromosome during ovum formation. Now see, before we go into details about the disorder, let's introduce with the term non-disjunction. What is non-disjunction? You know, during ovum formation, what happens? Actually, non-disjunction means failure of the X chromosomes to separate. That means the X chromosome cannot get separated during ovum formation. That is called the non-disjunction. Suppose in ovum formation, what happens? What will happen? The chromosomes will get separated. This is the normal phenomenon. X will be here will be X. This is the normal phenomenon. But in non-disjunction, what will happen? Instead of separating or getting separated into the two ovums, it will both the X chromosomes will be retained by one of the ovums, and one ovum will be without any X chromosomes. Now what will happen in Klinefelter syndrome? This XX chromosome containing ovum, if it is fertilized by, suppose this is the sperm, if it is fertilized by Y chromosome containing sperms. You know, sperms are again of two types, X chromosome containing sperms and Y chromosome containing sperms. X chromosome containing sperms are called gymnosperms and Y chromosome containing sperms are called endosperms. That means what? If the ovum carrying both the X chromosomes are fertilized by the androsperms, that means XX ovum will be fertilized by the Y carrying sperms, then this condition is known as Klinefelter syndrome. That means what will happen? The karyotype will be
the karyotype will be what? X, X and Y. This X and Y, and the chromosome number will be what? 47, because here one extra chromosome will be there, and that is why chromosome number will also be 47. This is called the Klinefelter syndrome. Klinefelter syndrome is caused by the non-disjunction of the gametes or ovum, or non-disjunction of X chromosome during the ovum formation. Now question arises, what are the various symptoms that are seen in Klinefelter syndrome? The first symptom which is seen in the Klinefelter syndrome is the male. They will become male. Why male? Because Y chromosome is there. The person will be male, but with underdeveloped breast. Underdeveloped breast, and this condition is known as gynecomastia. Remember, this is known as gynecomastia. The male person will be male, his sex will be male, but he will develop the breast like female, and that condition is known as gynecomastia. The second symptom which is generally seen, these people will be sterile. They cannot reproduce. They will not be able to reproduce or give birth to the offsprings, and that is why they are sterile. Third symptom which is generally seen, they will have sparse body hair. They will not have the dense body hair, but the density of hair or the distribution of hair on the body will be very, very sparse. Sparse body hair. I will write here sparse body hair. Now the most important symptom of the person suffering from Klinefelter syndrome will be they are mentally retarded. They are mentally retarded. So now see, these are the main symptoms of the person suffering from the Klinefelter syndrome. The first symptom will be they will develop the breast just like females. Then, and this condition is known as gynecomastia. They will be sterile. They cannot reproduce. Then they will have sparse body hair, and then mentally retarded. So Klinefelters আৰু ডাউন চিনড্ৰমৰ মাজত পাৰ্থক্য এয়াই, ডাউন চিনড্ৰমৰ ক্ষেত্ৰত এক্সট্ৰা ক্ৰমোজম আছিলে কিন্তু দুটাৰ জায়গা তিনটা আছিলে, আৰু Klinefelter চিনড্ৰমত কি হ'ব যে ওভামটো জেনেৰেলি কি হয় ক্ৰমোজম বিলাক সেপাৰেট হয় আৰু ওভামে অনলি ওয়ান এক্স ক্ৰমোজম হে কেৰি কৰে, কিন্তু ইয়াত কি হ'ব নন ডিসজাংশন হ'ব। নন ডিসজাংশন মানে ওভামটোৱে এটা এক্স ক্ৰমোজম হলুনি দুটা এক্স ক্ৰমোজমেই কেৰি কৰিব, তাৰ ফলত তাত এক্স এক্স থাকি যাব। আৰু এতিয়া সেই ওভামটোক মানে এক্স এক্স থকা ওভামটোক যদি ওয়াই ক্ৰমোজম থকা শুক্ৰাণুৱে কি কৰে ফাৰ্টিলাইজ কৰে নিষিচিত কৰে, তেতিয়াহলে সেইজন মানুহ কি হ'ব Klinefelter চিনড্ৰমত ভোগা বুলি কোৱা হ'ব। আৰু ইয়াৰ যেটো কেৰিঅটাইপ কি হ'ব ইয়াতে এক্স এক্স আৰু ইয়াতে ওয়াই, তাৰ মানে এক্স এক্স ওয়াই, আৰু ইয়াত কি হ'ব এটা এক্সট্ৰা ক্ৰমোজম আহি যাব, আৰু তাৰ ফলত এই মানুহজনৰ ক্ৰমোজম সংখ্যা কিমান হ'ব 47 হ'ব। এতিয়া আমি ক'ব লাগিব যে Klinefelter চিনড্ৰমৰ লক্ষণবিলাক কি কি। প্ৰথম লক্ষণ হল যে এই Klinefelter ডিসঅৰ্ডাৰত ভোগা মানুহবিলাকৰ কি হ'ব মেল হ'ব, কাৰণ ইয়াত ওয়াই ক্ৰমোজম আছে। মেল হ'ব কিন্তু ফিমেলৰ নিচিনাকৈ কি হ'ব আন্ডাৰ ডেভেলপ ব্ৰেষ্ট, মানে স্তন আহিব কিন্তু ডেভেলপ ফুলি নহ'ব, ৰাইট। আৰু এই কণ্ডিশ্যনক কোৱা হয় গাইনিকোমেষ্টিয়া। সেকেন্ড কণ্ডিশ্যন সিম্পটম কি হিয়ত ষ্টেৰাইল হ'ব, হিয়তে সন্তান জন্ম দিব নোৱাৰিব বা সন্তান জন্ম দিয়াৰ কেপাচিটি এটো নাথাকিব। থাৰ্ড যেটো সিম্পটম এটা হল স্পাৰ্স বডি হেয়াৰ, গোটেই গাত হেয়াৰটো ডিস্ট্ৰিবিউট হৈ থাকিব আৰু পাতল পাতল হৈ থাকিব। আৰু 4 নম্বৰ মেন্টালি ৰিটাৰ্ডেড, হিয়তে কি হ'ব মানসিকভাৱে বিকাৰগ্ৰস্ত বা ভাৰসাম্যতা নাইকিয়া হৈ যাব, হিয়তে মানসিকভাৱে দুৰ্বল হৈ যাব, মেন্টালি ৰিটাৰ্ডেড হ'ব। তো এইবিলাক আসলে কি আমাৰ Klinefelter syndrome বিভিন্ন লক্ষণ। See, now we'll discuss about the Turner syndrome. See, Turner syndrome is also caused by non-disjunction. It is also caused by non-disjunction.
of X chromosome during ovum formation. Now again you have already learned that what happens, these chromosomes separate, as a result of which what we get the X chromosome containing ovum. Now what happens, they fail to separate, as a result of which what happens, one ovum will have both the X chromosomes and other ovum will be without any X chromosomes. Now what will happen, this time if this ovum without any X chromosome is fertilized, if it is fertilized by X chromosome containing sperm, that is gymnosperms. If the ovum containing no X chromosome is fertilized by X chromosome containing sperm, then this condition is known as Turner syndrome. As a result of which the karyotype will be, what will be the karyotype? Karyotype will be XO and chromosome number will be one chromosome number will be less. That is why we will get the karyotype as XO45, right? Because the ovum is having no X chromosomes and it is fertilized by X chromosome carrying sperm, and that is why karyotype will be XO45. Here not O but it is the 0. Now see what are the symptoms that are seen in Turner syndrome. The first symptom is that they will be what? They will be no Y, that means they are female. They will be female, but their characters will not be like female. Now see what are the symptoms or characters that are seen. These people suffering from this Turner syndrome, they will be short people. Their height will be short, right? But their neck is short, their neck will be short, and they will have a weft-like appearance. Short neck, I will write here, short neck with weft appearance. With weft appearance. This is one symptom which is seen in Turner syndrome. Next symptom is, these people suffering from Turner syndrome, they will not reach the puberty. They will never attain the puberty. They will never attain the puberty. Never reach or never attain the puberty. Never attain puberty. They will not reach the puberty. Right? Right. Next symptom which is seen is, their ovaries are not fully developed and the ovaries are very rudimentary. Ovaries are rudimentary. Ovaries are rudimentary, not that developed, not functional. They cannot produce the ovum, right? Next symptom is their chest will be broad. Their chest is generally broad. Their chest is broad. Then next symptom is their hand and their foot will be swollen up. They will swollen. Foot will be swollen. Hand will be swollen, right? Hand is swollen. Right? Next symptom, the person suffering from the Turner syndrome develops high blood pressure. They develop high blood pressure and they have a severe thyroid problems. They will have severe thyroid problems. And high BP, high blood pressure will be there, right? Another symptom is that they will have droopy eyes. So these are the various symptoms which are seen in Turner syndrome. So Turner syndrome ক্ষেত্ৰত আমাৰ Turner syndrome আৰু Klinefelter syndrome লগত অলপ মিল আছে। দুটা ক্ষেত্ৰতে নন ডিজাংকশন হ'ব ক্ৰোমোজোমৰ ওভাম ফৰ্মেশনৰ সময়ত। এতিয়া কথা হল Klinefelter syndrome ক্ষেত্ৰত সেই X ক্ৰোমোজোম কেৰি কৰা ওভামটো Y ক্ৰোমোজোম থকা স্পাৰ্মে ফাৰ্টিলাইজ কৰে। কিন্তু ইয়াত কি হ'ব, ওভামটোত কোনো ধৰণৰ X ক্ৰোমোজোম নাথাকে আৰু যেটো স্পাৰ্মে ইয়াক ফাৰ্টিলাইজ কৰিব সেইটো স্পাৰ্মত কি থাকিব, X ক্ৰোমোজোম থাকিব আৰু তাৰ ফলস্বৰূপে ইয়াৰ জিনোটাইপ XO হ'ব আৰু 45 হ'ব, ক্ৰোমোজোম নম্বৰ 45 হ'ব। ইয়াৰ মূল লক্ষণবিলাক কি কি? এক নম্বৰ, হেবিটো ফিমেল হ'ব, সিহঁতৰ যেটো নেকটো কি হ'ব, শৰ্ট হ'ব আৰু ওয়েভি জাল সদৃশ এটা এপিয়াৰেন্স হ'ব।
তাৰ পিছত হেতে কেতিয়াও পিউবাৰ্টি বা যৌবন নাপায় হিয়তৰ অভৰি বা ডিম্বাশয় থাকিব নাথাকে বহুত রুডিমেন্টারি স্টেজত মানে একদম প্রিমিটিভ স্টেজত থাকে আৰু অভৰি বিলাক কি হয় নন ফাংশনাল হয় তাৰ পিছত হিয়তৰ চেষ্ট বা বুকুত অলপ ব্ৰড হয় হাত বিলাক ফুলি যায় ভৰিটো ফুলি যায় তাৰ পিছত জেনাৰেলি এই টাৰ্নাৰ সিনড্ৰোমত ভোগা বেমাৰী বিলাকৰ ব্লাড প্ৰেছাৰ আৰু সিভিয়াৰ কি থাকে থাইৰয়ডৰ প্ৰবলেম থাকে তো এইবিলাকে আছিল আমাৰ টাৰ্নাৰ সিনড্ৰোমৰ বিভিন্ন ধৰণৰ লক্ষণ এতিয়া আমি চাম লাষ্ট ডিসঅর্ডার তার মানে ইডওয়ার্ড সিনড্রোম now we'll discuss about the Edwards syndrome Edwards syndrome is caused by trisomy of 18 that means in the chromosome number 18 there will be one extra chromosome that is why it is called trisomy of 18 right now we'll see the what are the symptoms which are generally seen in Edwards syndrome these people suffering from Edwards syndrome they will have multiple congenital deformation of many organs so many organs will not be functioning from the very beginning of the birth right like kidney heart etc they will be in the deformative stage then these people I will write here multiple congenital deformation of many organs then these peoples will have the recessive mandibles receding mandibles the mandibles will be little bit lower right receding mandible then these people will be of short stature their height will be very low short stature then they will be mentally retarded their intelligence is also very low and then these people suffering from Edwards syndrome their kidney is horseshoe shaped or sometimes double kidney two kidney will remain together right they will develop the horseshoe shaped kidney right so these are the various symptoms which are seen in the Edwards syndrome actually Edwards syndrome কিহৰ কাৰণে হয় trisomy of 18 মানে 18 যেটো ক্ৰোমোজোম পেয়াৰ আছে তাতে দুটা ক্ৰোমোজোম হলনি তিনিটা ক্ৰোমোজোম থাকিব ইয়াত লক্ষণবিলাক কি হ'ব মাল্টিপল কনজেনিটেল ডিফৰ্মেশন অফ মেনি অৰ্গানছ বহুত কিটা অৰ্গানছ বিলাক ডিফৰ্মেট থাকিব নৰ্মেল ষ্টেজত নাথাকে জন্মৰ পৰাই ৰিচিডিং মেন্ডিবল তো অলপ ৰেচিড তলপিনে থাকিব দেন শৰ্ট ষ্টিচিউড হিয়তৰ হাইট বহুত কম হ'ব চাপৰ মানুহ হ'ব আৰু মেন্টালি ৰিটাৰ্ডেড মানসিকভাৱে বিকাৰগ্ৰস্ত হ'ব আৰু হিয়তৰ যেটো কিডনি এটো হৰ্স শেপেড বা ঘোৰাৰ যেটো ভৰিৰ নিচিনা শেপেড হ'ব আৰু ডাবল কিডনি বুলি কয় ডাবল কিডনি নাইবা হৰ্স শেপেড এটা বস্তু লক্ষ্য কৰিছে নাই প্ৰত্যেকটো ক্ৰোমোজোমাল ডিসঅৰ্ডাৰত এটা যেটো লক্ষণ সবৰে ক্ষেত্ৰত কমন হেটো হৈছে কি মেন্টালি ৰিটাৰ্ডেড all people suffering from chromosomal disorders will be mentally retarded this is the most common symptom which is seen in most of the chromosomal disorders or the in most of the genetic disorders so this is the main chromosomal disorders which you will have to study and out of these four rest 3 that is Down syndrome Klinefelter syndrome and Turner syndrome they have got a place in your textbook NCERT textbook but Edwards syndrome is not there but many times questions have been asked from this section Edwards syndrome that is why I have covered the Edwards syndrome also I hope you have understood every concept here and you have got all the required concepts which are required for your council exam and also for your NEET preparation with this I would like to conclude my class thank you so much